Mees, kes kandis kabuki maski, ründas sind oma miniatuursete lendrobotite armeega. Mikrobotidega! Kui San Francisco tabab ootamatu katastroof, on linna tulevik hiiro kätes. Ei kulu aga kaua, kuni ta mõistab, et koos sõpradega pole miski võimatu. Ta on seal elus ju. Keegi peab aitama. Nad on vinged, nad on ägedad ja super lahedad. Parima animatsiooni Oscari võitnud multifilm Kuus kangelast. Otse loomulikult eesti keeles. Laupäeva õhtul kell 19.33.